Тынчы 930 лаққа 2 сандойды серите сағаланар. Бехедой дұвыт жағылтата салалтата бұл серіге білімненен ұлақан жағылары ұяқтары ұлбыда. Тынчы 940 лаққа 5 сейін сүрбалтта күнігер үрдікі бекуіні сәвет, әсесіздер құны сәветін президиумын қаста ұяға тақсан тұрар. Ол ұяқтаттан бейдестерін әттәққа. Бұл бейге сақа хербетегер әме ұлақан жайылақ ұяғыды. Бұл ұяқ нұрот қаға істуатын бәғорғы төргі, үлі дисциплинетін қытатын нарарға тұғылан бұт әті. Білден тұрар нұрот қаға істуатын сәрі сағланнағына, Сериге баяннай тухага үлөдүн курдук күргөмнө үлө барыяктага. Ити уягынан үлө дисциплинете бөргүрүгер. Алтта күннө үлө неделете, сетте күннө үлө неделетинен солбулубда. Очаратта опускалар отгуллар бобулубуттара, көңүлләмә булбуттара. Икини таһынан бу үләгә қойу тағын, үләттен әрде барағын, үләгә кәлбәт болу, баруғуллағын, ол бүтінліте күйіске бобулубута. Қолыбур, 15 минуте үләгәр қойу тағы боллақына, бастан сәрети берілдер. Онтон үс үйгі күхелен үліға аналлақ қайығы барағын. Онтон әлбәк минутенден құйтауып олақына алтайдақ күхелен үліға қайығы дебәған. Ол күрдік бұл жүкізгай көракқа үтіннік үліға құйтан келілер. Үліға бұрғуылағыннар тақсаларын ұшуаттан үті ұяқ тұта олыққа кетбіде. Бастықы алтта ұй, ол ата 5 айыттан 90 үйге дейірі. Барыта түгінші 200 кейі суыттанан қайыға бар бұта. Бұ жонлар үлелерігер сүйлбетші, сүйлбе 5 минуте 10-тан тағынан құйта бұд, әбетті баруғылла бұд жонлар. Бұ жонлар туғынан жарығыр әтілер. Қайыға түйес біттер білден тұрар көхелен үлелері дейін мас соғыт оққыды. Жүкізгі қорат олсағына оғынан үксе ететілер желерді әғаты. Иннегінан оттық мағы бәлімнәхін сытытық тұрары. Қайылақтар оның мас бәлімнәхінігер үксін күтті бұттыры. Онтан түйеға бұл қолқостақтар үлелері. Қара сыртыттан қара кейхәғі дері. Чағынан аны нормаламат бұл бұты. Ол күрдік күстәк үлі үтінлік үтілі бұта. Аны сәрі қайдақ сағыланатын күтірі, әме қастағаны ұяқтар тақсы бұттары. Ол күрдік нәйленеге бар, фотоаппараттары, радиоприемниктары барытын қомуян, тұстақ тәрілттәғі, Ола ата телефон, ауна радио станциясынан жарыгырар тәрелтелерге тұттар яқты ақтар еді. Оны тұттар батақ жондар. Әме әппекке тадырлалара қайыға түбәлілері. Олейінде білігін беге журналистар бұт, историктар бұт, чинші әчілер бұт, күрайы үйрет әчілер бұт. Қатысқа көрді әтірділер. Бұл сәрі кемігер беге жомы қайдақ әтілері. Қайда үлілілер қамнырлар әті. Оны көрттірер қатысқылар олыс аяқтар
кемчилер. Итекенне үле дисциплинте бөргөгөнө народ кайстотун салалара промышленность, туту, транспорт, үлелере барыта серийге билемденеге тухайылдыктыр. Онан ити эмиске биеке немес фашистара Германия сабат үспите дир эмие ологосу. Советский Союз 1939 жылдан 2 саандай ду серийте сагалнанатын кытары серийге билемденен барбыта. Ол тухутунан ити мен кепсебитим буалар. Серий кемигер. Бул Жукускай коракка тыга колкостактар олоктурган жактарга. Баянный налог нелинега түхрете. Бун баянный налогтен токто сүлдө улакан налог болар эбитете. Ону колкостактар бидди бейлери болбакка колкуунан оттан коракка терилтеннен бейлерин, үптерин, качыларын, камнастарын суутугар төлүүлөр эте. Инегинен колкостактар сыр качыны, кумага качыны ылбаттар эте. Коракка бар үлэхиттер үптерин, качыларын эмие камнас быхытынан ылбытта боллактарына үксүн байыннай зойомга уанна арас акцияларга ол советской Якутия танка колонна тегар, армия, флот, самолеттергар, караболларгар, ону тутуга бу сертве быхытынан бирелер эте. Серисылларгар эйлек улок, эйлек улок кемигер сагаланмыт тутулар үлага килбиттере. Колобур бу Жокускай коракка 2 таас оскула. Тыгынча тоус үстүдөн 2 сыллака центральный генаттак кийне театра. Истекуэннай собуот. Кастааны фабрикалар. Олар истеригер илими, мунканы, байар, фабрика, туз. Собуота олата балык. Котугу үрүстерге балыктанар, балыгы, туухур, собуоттар, баалар эте, олар терилли биттере. Инегинен бу үле биеке дигинен барар эте, аңардас фуронга бу серийге эре тууланбыттыр болбакка эйлек нелинега манна халбыт жоңгаэргега тухалак оскола боллун, балыга боллун тутулара салганан бара турбуттара. Сакайрин соркото Дальстройден гулаг системетигер кийререте. Ол гынан баран бу сакайргер кыхылаң үлага түбеспиттери кайыр, кайырлар баалар эте. Ол курдук кепендейге туус собутугар. Итини тахынан Жукускай коракка алта кайы бар эте. Бу Жукускай кораттулатыгар. Ити кайылар Дальстрой системетигер кийбеттер эте. Итине олоктоок нелинге буруйуң орбуттар онуна кирелер эте. Тонун дигинен буруй дедиктен ол кимере куолос комуян, кимере кутуяк касаахын булан, кимере салалтаны, жахалтаны комуруйбут тылларынан эппите, ол барыта үңсүлен, ол кихи сууттанан, агыякта, кылгаста кемге бу кайга кирелер эте, кайы условията токтолус сүрдөк кытаанак эте. Ухуннук төбеспит жоннор үйөлөрүн бу
үйебітін манна мұңуыт, манна үйлебіттен бараллар әте, әте қайыға. Онтон күлгас кәңгі төбес біттер, басқолынан үйлелергер, жерлергер, оттыргер төннелер әте. Опсайынан дәлстрой систем әте, олыс күйіске үйлелер біт әте. Инегінен қолыбыр түхінші тоғыс үсті дөніслілаққа көміхі қостағынға ұлақан рекорд олықтанан тұрар. Ол сақа әрігер, оны үлін ұхыққа барыта тоғын үсті онына күхіл көміс қостынан тұрар. Бұл тоқты үдді ұлақан сетихи болар. Маннық ұлақан сетихіні білігін дағаны, кем дағаны сетер күйіға. Суақ дейәні өт, қанықты тәрілді бір ескелер көйер көйіқтара суақ. Ол күрдік, қоғды оттық, құрсынның үлі ләйбіттірі бейі жамұты.